Бүгін 29-шы желтоқсан 2023 жыл. Как всегда, как и везде, типа, жанрға қабарайын деп отырмын. Сондықтан влог бастап отырмын. Бүгін ауа райы біртүрлі, бағанан бері сұр бұлт түсі суық қаптайды, аспан болып, сұп-сұр аспан болып тұрды. Енді күн шығып, жадырап, жарқын жүзімен, нұрымен көңіл-күйді көтеріп тұр. Бірақ кішке төмен қарай қараса далада жел. Бір түрлі на погода бар ғой, кішке биполяркасы бар ма, білмеймін, бірден еше. Қызық. Надеюсь, аман есен жетіп аламыз. Как всегда. Қаламқас әпкелеріммен. О, күн бұлттың арасында іріп кетті. Осылай сұр бұлт. Жаңа күн болып тұр енді. Сол қаламмен барамын. Аман есен жетсек керемет болар еді. Мен алдыңғы влогтарымды көрген болсаңдар, білесіңдер, мен көп зат тасыған ұнатпайтын адаммын, сондықтан міне алған заттарым осы. Bullet journal, маркерлар, Instax камера, пленкасы, Instax, кошелек, ақша, уходовая косметичка, тарақ, зарядчик, камера, камераны өзін алам, кілт, болды. Киім алмаймын, өйткені үйде и так киім бар запасной. Кітап алмаймын, білмеймін, мен бәрібір сондай бір түрлі әдетім бар, кітап алып аламын. Сосын дұрыста оқымаймын, жаңарға бет алып тасып жүремін, лучше апармай ақ қояйын. Мына жерде еще маска жатыр. Маскала салайын на всякий пожарды. Guys, this is my friend Qalamqas, and we are sitting here. Культурный шоколад. Ой, камера была кеткен. Отырмыз екеміз, мен сағат еке. Тоқтандыр қазын ал. Калач пойынды отырмыз. Сағат 9-дан 18-дан ол әбірін камера үйзі әйтіға. Сіз көші? Да. Сіз? 21-18, кәрсіздің. Короче, отырмыз. Аман есенім де тоқсақ қой деп. Қалам қас әчеке алып әкәйірді. Сұранбайден әчеке вершке алғанын жетей өзі. Доброе утро. Значит, жетей көрмедім сен. Қалаш? Айында. Просто әчеке кемес қонсың ғой уақытта. Шықтым ғой, ақнет кеміз кезескенде. Ты в очках была? Да, точно. Ну, короче, суть в том, что Қалам қас енді очки сұрамайды, очки куришь, куришь, деп өзін очкиінге аллилуйя. Со, жаңа қарғам. Қандай план? Уборка что мы смотрели? Круто. Стол, оно мало. Тусич. Дома, десишь, короче. Same, bro, same. Sister. Сондай мне қызықты оқиғалар болып жатыр. Поезда. Рахмет. Қалам. Ал, пару слов микрофон. Қалым қалай? Без комментариев. Давай. Бүгін 29-шы желтоқсан 2023 уақыт. 22:44. Міне, по-блогерски. Жай, херой деді ғымаш. Дала, боран. Біз қайдамыз? Дала, боран. Неважно, қайдамыз, но маңғарандар. Былай тұршына бұртын. Боран. Баш қолында фиксация өзім бетін. Короче, аман есен жетіп алсақ болды. Поездда нормально отырмыз. Жүрегі екен адамдар көп екен. Жасай берсін. Доброта, это все. Пока. Сәлем, достар. Мен легендарный өзімнің джемперімді киіп. Типичный only child in my family person, like, you know. Ретінде үй жүнем, house work, some, you know. Қазір сендерге бір прикалайсе көрсетейін ба? Жоқ, достар, бұл шан емес.
бұл айғанымның бүгінгі оркас. Окей. Бүгін 30-шы желтоқсан 2023 жыл. Let's get started. Кеттім. Бүгін 31-ші желтоқсан 2023 жыл, қар қалын жауып, ауа райы керемет боп тұр. Мен алдыңғы влогымды көрген болсаңдар, білесіңдер, мен осылай стадионда жүрген ұнатам таңертен. Бірақ қазір уже таң емес, түскі уақыт. 11:55, көрініп тұр ма? Сол, наер... Қар! Қалың қар! Ешкім баспаған. Мен білем кім басатын. Бірінші, наверное. Of course, it's me. Вау! Мен қарандар бүгін боран болды. Енді соның салдары. Вау, қалай әдемі. Қарандар. Сенің әр нәрседен эстетика көретін досын. Күш топтыр. Ауарайы керемет, аяз дәмес, боран дәмес, жылы, қар жауып тұр. Таза ауа. Брин, күшті. Құлақ қапта Blackpink-тің хайп плейлисті. Type of Girl тыңдап тұрым. Керемет, мен ғашықпын ауарайына. Қас, я в моменте олып тұр. Күшті. О, как раз айскрим. Blackpink feat. Selena. Күшті. Жәйт, кеттім. Оп!
Вау! Корм тормоза. Оп. Вау! Let's go! Қалың қарды басып жүрмін. Вау! Көріндер ма қаншалықты қалың мен қар? Керемет. Нағыз қыс. Пойдем прокачу. Құлап түстім. Суретке түсіреп деп. Әрине камераны алып бәрін видеоға түсіру керек. Үйткен бәріне қызықты. Солай. Қардың үстінде отырып-отырып, қазір қалай модно называется? Ұрадан басылатын бір сөз ғой. Порефлексирую, наверное, 2023 жылды қалай өткіздім деп. Деп пойнттам. Солай, тұру керек. Мен қар қалын, күшті. Кішкене романтизируйте тебя. Это наше прошлое, а это наше чистое будущее. И надо двигаться вперед. Let's go! А, керемет! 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 Қала жетсерін тәлмейтірім. Керемет уақыт, керемет ауырайы, керемет барлығы, керемет. I like it. Ой, девочки! Қазір түрттіре. I like it! Oh my god! Yeah. Thank you, Willow, for this mood! New Year's! Вот, тимба қалай, жетпе қалдағы сұшып. Аха, міне бағаны сүріп жүргенде адам аз болды, таза болды қар. Мен әлі машина өтіп-өтіп, адамдар таптап, таза қарды ұстай. Сау-сау view болып тұр да. Здесь что-то?